Iyo, Yah. Jo hari Minggu pai main bulu tangkis lah. Ndak ado sapatunyo doh. Deh. Sapatu ndak ado lo. Tugas bahasa Inggris alun siap lo. Dulu kan ayah ngecek, ayah pandai bahasa Inggris. Tanyolah ka ayah cek lo. Alang bondo, deh, alang bondo, alang bondo je. Hah. Pukua 11.30 ari alun tibo bareh awak deh. Pukua 4 subuah barangkek deh lai. Dak lah nak kanai ambek di jalan, eh. Banyak nah baso-baso kini. Dak lah tibo bareh awak. Tu ah, kadang galeh tu dak tibo bareh. Langganan ni juo nyo makan. Ndak amuah pindah-pindah bareh, ndak amuah ka tuka bareh. Bareh Solok je nyo nyo. Pernah tuka bareh, dak apo-apo rasonyo. Bareh Solok den nyo lamak, alhamdulillah lah kok dari tu. Jadi, nah, ambek tu baliak lah bareh nyo ka Solok liak. Mudah-mudahan lah indak lah. Capek lah corona, pai indak. Mode ko lah, talok lah. Dompet ndak barisi buek lah deh. Utang banyak ka dibayia. Eh, tumbuah uban den, tumbuah uban den lah. Banyak-banyak lah badoa lah, mudah-mudahan lah capek musibah lo bapai. Ndak kayo mah diko iduik lah. Ayah. Eh, Inja. Apo, Nja? Ado yang nyo ka tanyo, cek, Yah. Ka tanyo ka Ayah? Iyo. Nah, ko duduak. Ko. Ah, ka tanyo ka Ayah. Apo? Inja kan ado tugas bahasa Inggris. Ha, tu? Ah, ado tigo pertanyaan, Yah. Alun bisa jawab, Yah. Payah. Payah? Iyo. Ado. Ah, mambaca apo, Yah? Mambaca? Iyo. Murah nyo, Ken. Ndak tahu, Ken, dah? Ndak. Run bahasa Inggris, eh? Eh, kalau belajar? Belajar, eat. Eh, kalau menyanyi? Oh, menyanyi, ya. Hum. Hum. Kok tahu, Yah, sado bahasa Inggris, Yah? Nasib ayah se nan ndak pai ka lua nagari, Ken. Ah, ayah mari mah wakatu tamaik, Yah, sekolah mah. Nak pai ka Australia, Yah. Jadi kok karajo sinan kan. Tu, dapek pitih banyak-banyak kan. Tapi Ken yo, namo perjalanan hidup kan ndak tahu awak kan. Jadi, pai ka Australia kan. Barani lah, Yah, dulu waktu sekolah, Yah? Bahasa Inggris, Yah? Iyo. Eh, ndak kurang dari 8, Ken. 8, 9, 8, 9, puta-puta sinan sajo, Ken. Eh, hebat, Yah. Ayah siapa tahu dong. Ayah indak, ya kan? Ya, tulis ka buku yang tadi tu, Yah. Ha, deh, tulis lah, deh, cancan tulisan deh. Deh. Ha, santiang je. Bahasa Inggris tanyo ka awak. Eh, lai batu tu tadi deh. Mudah batu, eh, tak? Eh, lai ndak salah dikecek ayah tadi, ya? Rasonyo ndak hum arti dah. Dipilin-pilin ndak hum lo dah. Eh, caliaklah kamus lu. Cubo caliak kamus bahasa Inggris ka Arin cek lu. Ah, kan iyo salah ayah ro, ah. Menyanyi bahasa Inggris eh. Sing. Tadi kecek ayah, Om. Ko iyo salah ayah. Cubo nyo caliak arti home cek lu. Ah, kan iyo, home tu rumah. Sembarang sabuik sen ayah. Ha, penasaran jo. Dia raso pernah maliek rapor ayah dulu. Cubo nyo caliak lu. Ha, kan ado rapor ayah. Limo sado. Bahasa Inggris ampek. Kan iyo dikicu-kicu nyo dek ayah. Ah, yo tanyoan ka ayah mu. Yah, buliah nyo tanyo ciek lah, Yah? Tanyo lah, Liak. Ado tugasnyo lai? Lai. Apo tu? Ragu yo, Yah? Hah? Apo ragu? Bahasa Inggris manyanyi tu, yo, home tadi kan? Iyo, home. Tadi dio caliak ka kamus, bahasa Inggris manyanyi tu sing, yo. Sing? Iyo. Lah barubah ndak? Malah ka barubah. Iyo dulu, yo. Entahlah, mungkin ayah lupo kin. Yo dek lah lamo lah ndak sakolah kan, yo kan lah. Lah tuo kin. Ha, ado ciek lai, Yah. Alah. Kecek Yah tadi kan, Ayah pandai bahasa Inggris. Nilai Yah 8, 9, 8, 9. Tu? Nilai Yah tu ampek, tu rapor Yah, ha. Oh, si Alang Bondo. Eh, Alang Bondo, Alang Bondo je. Iko nilai ampek nyo, ha. Hah? Nampak yo muko yo, kin, dalam muko yo, kin. Iko se lah, kin, ah. Ko rapor, iko se lah, kin, ah. Ah, ko rapor ayah, ha, ampek isi, yo.